körgön, tütük benen su bergen. Özünde östü kanşama, özünde öttü kanşama tay buruldardın tay günü. Osı bizdin Semeydin baylığı jok dep jer astı sögödü jurttun kay biri. Altının jok bolsa da altından kımbat emes pe abaydın akıl aydını. Kümüsün jok bolsa da kümüs sakaldı şakarım kürsündüredi oylını. Munayın jok bolsa da muhittan tereng muhtar bar. Edebiyettin ay günü cezbe mış jok bolsa da cezdan dayanşı emri Şenibek sanak medeniyet roza men bibigül aygılı. Korgasın korutmasan da, korgasın korutmasan da, korgasınday sabır men kötürdün sınak kaygını. Bolat balkıtmasan da, bolat bilekti dövlüttür ulttuk sporttın aybını. Marjan öndürmese de, marjanday ölüm tügüdü karlıgaş əsem aynuru. Sankt Peterburg'ı kazaktın, Semey degen tirkes bar. Kim moyındamas ay mını, tabiri baylığının da. Bilmeysin au, ülkötüp, tausuların kaygını. Armısın menin Semeyim, akıl oymen bilimnen. Bermeydin jülde baygını, kazak ruhaniyatının. Kazgan sayın köböyür, kazınalı baylığı. Айтыстын бисмилласында айтылсын жөн мен жоралгым. 25 жыл бурун Семейдин сахынасынан айтысқа алғаш жол алдым. Бота тирсек бал едик, Ринатонда 15-те, мен 12-де болар мен. Марқум Бәтташ аға мен батасын алған бул едим, осы залда отырған Дәмеш пен Адай оралдым. Абай Мұхтар Шәкәрім кітабы жатты басымда, жаттадым жырын солардың, Оралхандай оғланның, ой орманын аралап, керепті отын көп алдым. Әу, Алматыда жүрсінді, абай боп шығып айтысқа, алдында жүрдім доданның. Алтын домбыра сыйлығын, арқалап келгем шығысқа, төрінен сонау оралдың. Құлындай кейде сүрініп, құлагердей боп жүгіріп, орнымды таптым оңалдым. Арқамды сүйер өзіңдей, арқалы жұртым болмаса. Арнама қалай толармын, депутат болып Ринаттай, келмесем де ортаңа, қайраткері боп қоғамның. Десеңіздер ағайын, 20 жыл қайда жоғалдың, мақта болып кетіппен, мақта болып кетіппен, маңдай терімді сүртетін орамал болып оралды мен. Бір ғасыр артқа шегініп, бір сыр айтайын төгіліп, сарғайған ескі хаттардай. Қандала сорған қандарын, қанды қол алған жандарын арыстар өтті ақмаңдай. 17-нің күзінде оқиға болған осы елде азаттық таңы атқандай Әлихан келген Семейге ат үстінен түспеген садаға сынған сақтардай. Сүреттеп жазған сол сәтті тілінің майын тамызып Сұлтан Махмұт ақтаңдай. Мұғалім көбі шәкірттер шұрқырап қарсы алыпты шырағын сөнген жаққандай. Көсімді көрсім дегендер көшеге сыймай толқыпты қарерсіз тасып аққандай. Сол шақарға мінекей ақындар келді шабытты шалғұйрық мұнып шапқандай. Көздер толған қуаныш, көңілдер толған жұбаныш, керемет мына сәт қандай. Шешіліп сөйлеп ақындар шеберлігін көрсетсін, темірге шеге қаққандай. Дүркіреп қалсын дүйімел, дүркіреп қалсын дүйімел, алаш қалаға қайтадан Әлихан келіп жатқандай. Ау, осы елдің бөлінбейтін бөлшек едім ел, күйзелсе теректей теңселемін. Күліп келіп күңіреніп қайтатын біз Семейдің көріп көше кеңселерін. Екі өн көшер шалып жеткен кезде ендігі еңкеймесін еңселерін. Сымбатты сұлу қала боларыңа шығар күндей шындық деп мен сенемін.
Tepkimin teperişke tüzgün ölküm, tileyimin jayuğundu tezde bürkün. Jartı asır jatsa da toprakta, altın bär-bir bolmaydı cezbenen ten. Kaytadan jarkırağan kelbetinde, kolmen ustap küröyüp közmen erden. Özkümünge karaylap şirek kasır, nesimende boldı oy özgeden kem. Biriyudun külünküsün sayalasan, külünkün bolmaz deydi sözde görküm. Sayalı bayterek deysemeyim ay, senin dendi bolane, öz külünkün ay. Öykünün sen tarihi şakar edin, alaşıl arıstardın apan edin. Sol bir eski audandardı aralasa, muğayıp keyde oyga bata derin. Vastoşni, Yunus, Kompas, Sempasyolka. Tazgıray, Kazgıray, Tatgıray, Jolaman, Zaton edin. Osı bir rayondardı mağan salsa, aytiskerler atı men atar edim. Kim bilmez kireberiş Jolamandı, körgen talay töbülüs dodalardı. Eşkimden korukpaydın tentek akın, Rinat deb atasa koy solarandı. Semenit ne zavutta demalış şok, keledi Kısırodan berelis deb, karsılasın cementte katıratın, Sempasyolkın atarım begarış deb. Eskirse de arkası əli mıqtı, körgün talay künögün tarihtı, eski köpür rizabı kalar edi, atasaq serik ağa kalıyıptı. Semeyim, köpürüm Semeyge tən keypim edin, biyiktik jağınanda joyqın edim. Aspalı köpürüngdü aspandağın, dəvlet kerey kapılı deytin edim. Jağarayan jabjarık karağaylı, jasulan maqayıpka şamalaydı. Yunus'ta aytıstağı Yuniperi, Meyirbek deb atamasaq jaramaydı. Krasni kardon atalsın, Muhtar Niyaz altını köp adam gana jağalaydı. Asıma ertip şıktım bir şakırttı. Kudayım kadamındı kılsa kuttı. Mağan nege bir rayon bermedin dep. Tabağındı tümesim, tümesim ınşatıptı. Osay tüste ölümlen bombı jarsan. Aybek de bataymız goy, kurçatıptı ay. Jılıp durmun Aybek dep bul aytısta ümit kıldın. Kurçatıfta Aybek'ke berem deydi, senin argı oyundı oğup durmun. Ağatay oğan bola alandama, eni bop ağamızga jibip durmun. Özünüz tastap ketken qart Semeydin, tutastay men atınan şıgıp durmun. Jürek deytin kaqpan aşam, jetemin kazağım men baqqadasan. Semeyimnin ümiti Aybek deydi, bul ülken senim edi ap qarasan. Men aqın bolar medim bolmas medim, 6 jastan öleñdi jattamasan. Mıqtılar men birge jürür medim, ağayın tek özderin baptamasan. Aldına ağım bolıp nege şıktın, ağta atkargan ümitinde ağtamasam. Ägeygagüm, ägeygagüm ay. Şırının aytu üşün zerdelisin, ağındar sayratuda kevde kusun. Дәстүрлі асыл домбыра айтысы да, Абайдың облысына келген үшін. Қолыма домбыра алып топқа кірдім, ағайын намысыңды бермеу үшін. Семейде көптен бері айтыс өтпей, сабыл дел жер-жерлерге көрмеу үшін. Жылғысындай айтыстың оралғаны, айқындар дулатаға еңбегісін. Жаң облыс
жаң айтыс құтты болсын, бар жақсыға лайықсың сен мен үшін. Асыл сөзді іздеген ел аман ба, өлеңді тыңдамайтын ермек үшін. Семейімнің салты көптен, сезілер адалдығы әр тілектен. Берік аға соңғы айтыс бұл семейде шатаспасам 2006 өткен. Өз көзіммен көргенмін сол айтысты, айтыстың семей деп жас қарты жеткен. Арт жақта тұрзамда көрермен боп, өлеңнің оты бойды шарпып өткен. Серік пен Дәулеткерей ағаларым сол додада бәсіңді артық еткен. Рүстемдей ағамыз дүбірлетіп, қаймағын қар өлеңнің қалқып өткен. Зайытып Ринат алып бас жүлдені, ақын деген алашқа даңқы еткен. Дей болсам ғой деп содан бері Айбектің айтыс тойлап әр күн өткен. Одан бері өтіпті 17 жыл, қарасам бұл уақыттың қарқын өктем. Туған жердің төріне айтыс келді, тұлпарлар шаң шығарып әр төбектен. Намысыңды қорғауға шығып тұрмын, жанардың шағылысып жарқыл өтпен. Қолдап отыр қолыным деп, мекенсің тектілерді сан түл өткен. Абайдың даласына басым дейдім, Айбекке осы күнді тарту еткен. Әгейгә күн, әгейгә күн. Су төгілмес жорғадай жайқалайын, ағынаға жайғасып жай табайын. Бұл семей футболдың да отаны ғой, жалған десең өздерің айтағайын. Ярыштан бастау алған елім айдың, бүгінгі қарқыны мен байқа жайын. Кеш ойнады елім ай екі бастызбен, рухыңды шарықтап сойған ойын. Голды жеті голмен тоқтатты жандар ашып, мүшкіл ғып алмайық деп қайта жайын. Елім айдың жеңісі құтты болсын, басыңдағы бағыңды байқа дайым. Ал қасыма Алматыдан ағам келді, оны қалай бұл жерде байқамайын. Інім ғой деп шабуыл жасаса да алаңда ақылменен тойтарайын. Ендеше Семей жұрты қолдап тұрса, ерлігін елім айдың қайталайын. Әгейгә күн, әгейгә күн ай. Жиыпсың мен туралы талайға бар, ағаң едім көргенде арайланар. Семейді тастап кеткен сенсің дейді, дейтіндей туып өскен маңайға бар. Абайлық боп шығып жүрген Рүстемге, інілер сөз сөйлесе абай болар. Мен де сендей Семейдің намысы үшін күшімді көрсеткенмін. Қызмет еткен Мұстафа ағай да бар, Семейге 1000 шақырым жерде жүріп, елге қызмет етпесем қалай болар. Жастығы сезіледі шамасынан, жауап беру керек ау дәл осыған. Бәріміз шынардай боп өсіп шықтық, Семейдегі ақындар арасынан.
Әнімнің пейілімен түсінбедім сатқын жасап отырған ағасынан. Сен онда үрістемге тисе берме, Ринаттың да алсаңшы жағасынан. Мен келсем Алматының қаласынан ол келді ғой Астана қаласынан. Бұл жерде жасырмаймын сезімді мен. Көріп тұрмын өкпелі көзіңді мен. Қазақстан ортақ үй деп айтатын Тоқаевтың жолдаудағы сөзін білем. Семей емес, Алматы емес, Астана емес, мен бар қазақты ойлап тек көзімді ілем. Сондықтан да бауырым ренжіме, бұл жерде жасырмаймын сөзімді мен. Ташкенттен шықпасам болды емес пе, Шымкенттен шықсам да өзім білем айқай. Әркім қалар баласы би болғанын, би болмаса би түсер үй болғанын. Әлихан Ахметтердің кім білмейді, ұлт болып ұйық деп ұйғарғанын. Білім әскер медицина баспасөзді жасақтауға қаржыдан қиналғанын. Сол уақытта ақсүйек байлар болды, алаштың ақ жолына қиған малын. Қаражан медеу маман ике байлар ұлт ісінде жұмсады жиғандарын. Жарықтықтар төрт түлік малған емес, түгендеп өткен еді имандарын. Дулат ағам солардың жолын жалғап, өнердің суғарып жүр Иран бағын. Мешіт сап, мешіттен соң медресе сап, жүректерге құюда иман нәрін. Атымтай жомарттардың жаратқаным, қос дүниеде жарық қыл имандарын, дидарларын. Арайлап ату үшін бүгін қақтаң, ерліктерге құйғанды шырылдат, шымырлатқан. Семейдің серкесіндей қаражан бай, қой жылқының бірнеше мыңын баққан. Қарабастың қамы емес сол қаражан, қазағының көтерген жүгін батпан. Семейге станция сатып алып, тұңғыш рет телефон шырылдатқан. Газет журнал ашам деген жақсыларға қолындағы қаржысын шығындатқан. Шәкіртақы төлеген шетте оқитын жастарға білім қуып, ғылым баққан. Әр аймақта осындай байлар болды, ұлт үшін қалтасының түбін қаққан. Тарихта байлығымен қалмады олар, жомарттығын етеміз бүгін мақтан. Оларды орайтын осы күнде байлар бар бюджеттесе жымын қаққан. Ең жаманы үй алмай ұлтын тонап, аттары ұрлықпенен шығып жатқан айқайға. Әнімнің талабының тасқынын ай, әлі де жал бітпеген жастығын ай. Қодастың жалындай боп жалбыраған, қайраттығып беріпті шашты құдай. Оралхан әңгімесін кейіпкері, секілді сілтеп қояды басты бұлай. Үйірдегі кәрі бұға оқыранған, бау інісек түрін құрсын жас бұғыдай. Абыройдан артық емес патша тағы, ақынды тек арзан сөз ақсатады. Ағайын осы айтыстың тізімін қарасаңдар. Атан емес көп көресің жас ботаны. Апырай мен қартайып барам дейтін, ой келіп қос тіземді қақсатады. Айбек Қалиев ағам жүруші еді, ақ тудай боп желбіреп ақ шапаны. Апырай мен боққаппын осы айтыстың шашының бір ағы жоқ ақсақалы. Ал енді Айбек жанға сөз берейін, сыйлайтын әжеменен жақсы атаны. Жастардың аттарынан ақсақалға бар шығар жабатығын ат шапаны айқай.
жалған ғой мына жалған. Ағам мен жұптағанға қуан алған. Ат жапан жабама деп сұрап отыр ондай сөзді күтпебем бұл ағамнан. Шықсам дөзім білемін деп жайымды Рүстем менің ұға қалған. Сен бұрын Алматыдан шығушы едің, айтыс десе Алматы боп тұра қалған. Ол кезде біздің семей қала болып ішінен талай мәрте тына қалған. Облыс болды Абай боп шыға келді. Жалған десе жалған ғой мына жалған. Алматы боп неге ағаш жүрмедіңіз? Мәселе бар сұрайтын бұл арамнан. Қала болып тұрғанда менсінбеді, облыс болып Абайдан шыға қалған. Әгейгәгім Айбек өзің жайлы бәрін білет. Есіне ағаларын алып жүрет. Ринатқа тиіссеңші деп қояды, депутат жүрген жерде қауып жүрет. Екі ағамның отырып бұн ортасына, ағайын тұрсыңдар ма нәғылды деп. Бірінші өзің даға реттейін. Бұл үнің амалыңды тауып жүрет. Елді ойлайды әйтпесе екі ағасы, сағына да Айбекке жамылды деп. Әгейгәгім, әгейгәгім, әгей. Қолдаса жақыным мен жырағатым, қалмайдау аламанда құлап атын. Кеткен семей жайында айтайым ба, ертісімен қосылып жырағатын. Жағдайларың жақсы ма жерлестерім, облыссыз 30 жыл тұра алатын. Баспасына үй алып бермесе де үйлерім бояғанға қуанатын. Ойы қарға күрек тимегесін, көктемде көшелерін су алатын. Автобустың маңдайы көрінгенде ағайының көргендей қуанатын. Бұл семей басқалардан бөлек қала, әнші ғалым барыспен шығады ақын. Мысалы орталықтың көмірі бар, бар қазақты жылытып тұра алатын. Газы мене мұнайы бар, алыс жақын шетелге сұралатын. Оңтүстіктің арасы күріші бар, табыс бенен талға жау қылалатын. Өскеменнің метал мен титаны бар, өндіріп өздерінше пұл алатын. Астананың шығарар заңдары бар, Байшкештен басқасы тіл алатын. Сондықтан бұл семейдің жаны сірі, қаржысыз ақ қанша жыл жүр алатын. Қадірлі қарт семейім сен аман бол, тарихтың тақтасында тұранатын. Шығыстан шуақ шашқан күнмен бірге, тек қана тектілерді шығаратын. Әгейгәгім, әгейгәгім, Абайдың атындағы театрдай, ақындар бүгін кеңес құратындай. Семейді ақындардың ордасы деп, біздің ел мақтанады сір атынбай. Ақындардың елінде домбыра жоқ, түлеткен бауырайынан мың ақындай. Рүстем
Ögem ağam altın aldı deyip aytarsızlar. Sözümnün artım bağıp tura turmay. Asıl dombırar Rinat'ta deysizler koy. Bolğasın Arman Asqaq Muratı vay. Hart semeyim tületken bul ağalar bugün de basqa jaqta turatınday. Eңбектері сіңге бұл ағаларға ештеңе жоқ іреніш қылатындай. Алғаның алтын болсын, асыл болсын, атпасын мұражайға бұратындай. Бұл жерде айтар менің ойым бөлек, болсаңыздар уәжімді ұғатындай. Семейге бір домбыра қажет боп тұр, Абайдың музейінде тұратындай. Ağam, Rüstem ağam, ağın koy sözden ıtkır. Enege adaldık ben söz verip tır. Aytıstın ağıtı aksakalımın dep kaldın ba. Ketpeymin sağına da özgerip tır. Men sizden burınğı eneğiniz bin. Tek şabıt ben gözülü söz bolıp tır. Osa aytıstın ülkeni Rüstem ağam. Жалған қайтадан өзгеріп тұр. Бұл қазақ жас өспей ме дейді емес пе? Айқындалып мақсатым көзделіп тұр. Жастармен жағаласпай Рүстем аға Айбекке жол беретін кез келіп тұр. Қалай болып кетті Тұрсын ағам, жолықты Рүстем дейтін жыршы балаң. Ағам мен шықпасам деп шын айтамын, мендегі жүрек құрғыр тыншымаған. Қашанда қалағанын ала алмайтын, мен деген тұзы жеңіл қырсығадан. Қалаған сорпа сүйек тимей қалса жөн болмас, күшік құсап қыңсылаған. Ендеше бұл ағама сөз берейін, Рүстемдей ағамда жүрсін аман. Құдайдан күндіз түні сұраған мен, ала алмас сүйген асын құл сұраған. Айтса дағы тағыдасын, атқан оқ ағасына дарымасын. Жол сұрамай батырдай шайқасатын, бұрынғы ақындарды сағынасын. Мен өзім талайларға жол бергенмін, болса деп осы өнерде бағы басым. Айтыс финал өтпей ме ақсуатта, Дулат ағам жасайды тағы бәсін. Мен Ақсуаттың намысын қорғамасам, онда қашан қасынан табыласың. Тағы да бір сұрасығанда жол беремін, ағаңыз ап қалған жоқ әлі басын, әлі бәсін. Жаңа Қазақстан деп жатқанда жұрт біреудің ескі жолын нағыласың. Жаңбыр мен көктейтұғын гүлзар қысап, қош өмет пен шабытын гүлзар қысақ. Бір суынып, бір сынып айбегінім, мүсінімді отыр ғой жырдан қысап. Қашаннан ағалы, қашаннан өнердегі жолымыз бір, саммиттегі Мәскеу мен Шыңжан қысап. Өзіңе құшағымды ашып жүрім, жас Абайды қарсы алған ұлжан құсап. Қатар шауып келеміз сахынада, арқадағы ағам мен бір жан құсап. Бұрынғы ағам дейді мына өнім, бұндайда бір күдігі бір жар құсақ. Бөлінгін кеп отырау дәл қазіргі, біздердің мақаншымен үр жар құсап.
bizlerin orta şıkar enimiz de, bizlerin orta şıkar senimiz de. Jänibek'tin ortak koy eni bizge, Sanaktın da ortak koy seni bizge. Almadı dep birese baskan aytıp, ketmesin ağzındağı dämiñizge. Semey degen alıp kala aynalayın, kusağına siyamız bärimiz de ayhay ahoo. Ay. Baytak jatkan jerimiz bar kölemdi, babalar siyga tartkan er töbemdi. Bugünde Kazak'ta 5 astana var, maktanan bultka takap sel töbemdi. Batısımda mınaylı astana var, sendendirip oturgan sevkelemdi. Türkistan tügül türkü astanası, toğızgan ustaz Hazret kalpelerdi. Almadı ol medeni astanamız, medeniyetli bilimdi halkın örlü. Al Semeyim ruhani astana koy, arsızlarım asırgan mertebendi. Astana memleketin astanası, Karsalat Ağordağa han töründü. Bes Fransiya siyatın jerin bolsa, astanan besev bolmay kayt edendi ayhay ahoy. Her oblıstın özünşe damıganı, memleketin josparı mağınalı. Ruhani aymak dese prezident Semeydin kasiyetin tanıganı. Kezinde küyü tüsü bağıt ayıp, kançama imaratlar kağıradı. Oğaşa şıkkandan son büdjetke de oğaşa karajatlar ağıladı. Samsap duru gerek koy Semeyim de jüzdügün ruhaniyattın şağırağı. Jaña sport zaldarda jattık seken, os bul kalanın boksiori baluanı. Tökön ağa, Kelденбай, Болат Сыбан bir-bir mektep emes pe bäri-bäri. Esimi eskerusiz kalıp jatır kançama medeniyettin sağılağı. Semey jürtü peyli perişte dey, Tursun Qazı ağanı sağınadı. Sabi bolğım geledi degen äni, adaldıktın emes pe än uranı. Sabi joq ananın kuşağında, sabi bolsam şirkin dep jabıqadı. Sabi dansap oturgan Semiya qarınap, oblısımda ortalık salınadı. Tukanının atın bersek sol şağıraqqa, riza bolar edi qoy əruvağı ayqay ahoy. Osında otur menin atalasım, oqsaymın bağırındağı botağasın. Dostılatıp aytardı demeydim e, sınımda da bolsa eken sapa basım. Şetelde körsödüm dep köksögendir, Semeyge alıp gelsin atanasın. Kıstı günü köşede üyülgen kar, elestetir töbemen jota basın. Alaska'da jürgündey akıştağı belçeden kalın karga batalasın. Köktömde elgi karlar yerigen de, köl basadı ülördün ek arasın. Gabay aralarında jatkanday bop, şalkayıp jağasında jatalasın. Talağa şağda girdi, kumda girdi, sınsıgan ormandardı otağasın. Jazdı gün janın şıkkır jel soğukkanda, Dubai'den kezgendeysin Saharasın. Astarla baytkan kezde kum su üzdep, aspaysın jat memleket şekarasın. Uşak benen kemege bilet alıp, şarşatpaysın otbası otağasın. Közün men jürgünden son künde görüp, şetelge nemenege aparasın ayhay ahoy. Ay, onsız da talay ret tilt istedik. Sayrasın bugün kömey jırkıs bolıp, Toğrauda Semeydin zavutların tonadı äketkendey jırtıs bölüp. Jarıksız, jolsız, susuz kvartallar otırarday kıyrağan kırkıs körüp. Aylığı şaylığına jetpeytugun Bahtbek jezdemene jürtistenip. Şakta menen baktığa kankıgandar, şet jakta jür kabağı kırtıs bolıp. Hükümet ülken jımız ornın aşsa, Türkistanday türörü tülörök türtüs kenip. Dünyaga kırpış bolıp barkalan dep, abay sözü turgan men tın küş berip. Jigeri kum bolıp jürgen jımız tüzel, kay gün bizge kalanlar kırpış bolıp ayqay ahoy. Ay. Emrenip ketemiz el degende, tebrenip ketemiz jer degende. Әрине бірақ жыл болды ашылғалы, оқсайды үмітіміз сөнбегенде, Рүстем Айбек айтқан осысынды, 5 жылда түзетеміз кем дегенде, ай, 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 ай
Bağırım odur şapanı jarkırağan. Sen men üçün inisin altın adam. Ekeumizge däl bugün uyat bolar. Jüldö men jol meselesin talkılağan. Aksuatka ağayın kim barsa da jüyrüktörün baladı sarkırağan. Sen de barmay kalsan inim irenji me? Sensin koy bolaşağı jarkın adam. Aksuat'tın töründe oturgan day. Al endi sözümde ayçı arkırağan ayhay ayhay. Atağan bolğan da üge gay berer ed alla. Bol öz bağ emes koy jambay toğun. Jırın bar altalaşka arnay toğun. Aksuat'tın namısın korğayım deydi. Жүректен жырнаған жолдай тұғын, Ақсуатқа бұл жолы алаңдама, намысын қуандық бар үгәгай қорғай тұғындай. Жерлестерім ай, жерлестерім ай, шапала құрмайтындай мен істедім ай. Ayın tıngdasandar tağım beni. Semeyim tektiliktin tamır edi. Rüstem ağam tulgalardın bärin aytı. Bayqalğan boylu boyundağı jalın edi. Ağındığı abaydan bastalğan el. Batırlık kabambaydan darıp edi. Әңшілік әсетпенен кемпір бай боп, келден бай санақпенен әмір еді. Шәкәрім Мұхтар менен қайым бабам, бұйырған маңдайдағы бағын еді. Шыңғыстаудың шындық сүйер шәкірінде, жалғанға жағып қояр шамын еді. Қазақтың маңдайына сыймай кеткен, Алашқа ән оздырған Жәнібегі. Дегелеңнің дертіне қарсы тұрған, медеуін қадірлейді қалың елі. Айтыстың алдаспаны Қалиханның, жырына тыңдаған жұрт қанық еді. Абай далаш алашты абай дейтін, тұрсын жұрт бай ғалымның ғалым еді. Бүгінде көзі тірі тыныштық бек, өлеңді алас армас қауым еді. Санасында саңылау болса егер, арқасы басын иіп таныр еді. Тудырған небір жайсаң жақсыларды, Абайдың топырағының үгәгай тәлім еді абай. Мектебім құтты мекен, сен жайлы естеліктер жып-жыл екен. 5-5 жылда жөндесе деп болағамыз. Қабағын інісіне шытты мекен, 25-і соғылар қоңырауды, жас түлектер жаутаңдап күтті мекен. Қорғау күні қоңырау соғып жатсақ, Білімге батыс дерді жоқты мекен. Бірінші маусымға кеп біріктірген,
oylar başçılardık otkır eken. Әлде олар мамырда мұғалімді бағдарлама бітерін мұттым екен. Қайталауға бес күнді берік қойып дамудың ең соңына шықтым екен. Адыстың түбіндегі тұмбасындай соңғы бес күн соншалық мұқтым екен. Заң шығара бергенді, заң шығара бергенді қоямыз ау. Болмысына ел жұрттың тепті бөтен. Бес күн жалған дегенді біздікілер бес күн жалғау екен деп үгәгай оқты мекен. Айтатын ініңіздің жыры дайын, ел қолдаса қалайша суын айын. Ринатқа қарамайсың деп айтып ед, енді мен бұл ағама бұрылайын. Бес күнде жаңылмаған тәубәсінен, еледік үміт күткен Алласынан. Сайлау болса мектептен маза қашар, амалсыз өзгіз өлеп арбасынар. Сайлауды мектептерде жасаймыз ғой, қалдырып ұстаздарды шаруасынан. Қиындықтың бәріне төзіп жүрген бере көр ұстаздарға Аллашыдан. Депутат келген кезде қасымызға өтініп сұрайыншы сау қосыған. Елді ойласақ аластау керек бізге, сайлауды мектептердің ағатай ауласынан. Сайын сақынада жақсырымды байқатып інілікпен бұл жерде дәстүрімді ауай. Ринат ағап кезінде тұлпар едің, білмейтін шаршау менен басты қуды. Жүрсін болғым келет деп ән салып ең, қуандып айтыстағы бастығыңды. Сол кезде Рүстем ағам жұбың болған, бүгінде жалғастырдым жақсырымды. Ал енді жүрсін болып отырсын ғой, сахнада жарыстырып қос қолымды. Сол әуенге шырқатып бір салайын, есіңе қайта салып үгәгай жас күніңді ауай. Айбек Ақсуатқа бармай қалам деп ойлап отсың ғой, ма кеңінен көсілдің ғой. Төбесінен бомба мен оқ ұшатын, бауырлас елдермен алысатын. Ресей болғым келмейді, Ресей болғым. Украина мен күн сайын соғысатын. Болғым келмейді, Ресей болғым. Украина мен күн сайын соғысатын. Талау үйсе жайлаған шаңырағын, ала шапан кіргізген сәнін әрін. Өзбек болғым келмейді, өзбек болғым. Қазақтардың тоқтатқан ән ұранын. Өзбек болғым келмейді, өзбек болғым. Қазақтардың тоқтатқан ән ұранын. Татулықпен түрілген түндіктері, мәрттігінен байқалар ірліктері. Қазақ болып қаламын, қазақ болып берекемен жарасқан бірліктері. Қазақ болып қаламын, қазақ болып берекемен жарасқан бірліктері. Адал болған айтыстай қағанатқа, ақынаты тараған баралапқа. Ринат болғым келеді, Ринат болғым. Депутат
депутат боп сайланган аманатка. Ринат болгум келеді, Ринат болгум, депутат боп сайланган аманатка. Асыл тастың иесі асыл адам, анау мынау қайғыға жасымаған. Дулат болғым келеді, дулат болғым, айтыспенен ағынды асыраған. Дулат болғым келеді, дулат болғым, айтыспенен ағынды асыраған. Әнішек жалғыз өзің жайылмалық, тоқтамай қалама деп уайымдадық. Бір жан салды тыңдаған абай құсап, айтарын айтса екен деп пайымдадық. 16 жар жатыр ғой лақатронда, ешқайсын білмедік айырмадық. Айбекжан Рүстемге болмаса да Ринатқа кепсін қатты дайындалып. Сен бүгін тұсауымды кестім деме, бәйгеге атты жалғыз қостым деме. Адамзаттың бәрін сүй деп жырлаған абай атаңнан сен баз кештің неге? Ресейде, өзбекте ол бөлек мемлекеттер. Жамандап таласпағын бос жүлдеге, Ринат болғым келет деп дулат болғым. Мағынаңда атымды ауыстырам деп шештің неге? Інішек, саған айтар тілегім бар, сен аға боп алдымда бөстің деме. Тарихта Айбек деген атың қалсын, ешқашан ұқсамағын ешкімге де. Айқай аға. Ой, рахмет. Рүстем Қайыртай, Айбек Жеңісқазин, көп рахмет.